So, hi guys. Yun. Sa bali tuturuan ko kayo kung paano mag-multi-stream using YouTube tsaka Facebook. So, dalawa na yung gagamitin nating platform. So, yun. Before we proceed, so, kailangan naka-open na yung Facebook, then yung YouTube. So, yan. Una, sa Facebook, so yun, naka-open na yung Facebook. Then, open nyo yung pangalawa, yung YouTube. Yan, select nyo yung YouTube. Then, after nun, sa YouTube, sa create, dun sa taas, select nyo yung Go Live. Tapos, antayin nyo mag-loading. Medyo matagal talaga yan. So, yan. Habang naglo-loading siya, punta kayo sa OBS. Open yung OBS. Then, yan. Pagka-open ng OBS, punta kayo sa settings. I-click nyo yung settings. Pagka-open ng settings, enter nyo yung stream. Yan. So, make sure na ang ilalagay nyo dito is yung sa Facebook. Click nyo yung Go Live sa Facebook. Antayin nyo mag-loading. Tapos, punta kayo sa search. Then, search nyo yung notepad. Tapos, click nyo yung live holomas. Yan. Para pare-parehas tayo ng drafting when it comes sa live. So, make sure na dapat tama i-input nyo na caption sa live, including yung date, tsaka kung ano yung sinaselebrate, tsaka yung oras na kung ano oras kayo nakaset sa pagla-live. Then, kailangan tama din yung pag-input nyo ng match presider or yung punong tagapagdiwang. Yan. Dapat tama yan. Tapos, yung punong tagapagdiwang, kunyari si Father Paul, so Reverendo Padre Paul Niklos Siwu, then lagay nyo kung sino yung magpe-preside. Kung guest please, dapat itanong nyo yung kompleto niyang pangalan tsaka kung saan parish siya galing. Tapos yun, dalawang format yan. Yung isa is Tagalog, then ito is English. Then after nun, baguhin nyo yung sa YouTube since bagong YouTube tayo. So, Auxiliadora Media 1956. Then after nyan, ang una nyong i-copy is yung nasa taas. Yan. Ayan ang ilalagay nyo sa title kasi hindi kayo makakapag create ng live wala kayong title. So, lagay nyo yung title, required yan. Tapos yung buong description. I-copy paste nyo lang yung nasa notepad. Ayan. Tapos, copy, then paste. Control V. Then, after nyan, is click nyo yung save. Antayin nyo siyang mag-saving. Tapos, yung stream key ng Facebook, make sure na stream key na tama yung set nyo. So, once na-click nyo yung copy, auto-generated na yan na yung buong stream key is makakopy. Since mahaba yan, punta kayo sa OBS. Close nyo yung notepad, punta kayo sa OBS. Tapos, select all nyo yung stream key, then click nyo yung delete. Tapos, Control B, then apply, then okay. Yan. Tapos, hindi kayo makakapag-start sa YouTube nang hindi nyo ini-start streaming si Facebook. Yun nasa OBS. So, pagpunta nyo sa YouTube, dapat same lang ang lalagay nyong caption na galing sa Facebook and sa YouTube. So, dapat iisa lang. So, same format, title, then yung description, dapat buo. Yan. So, dapat buong title, then click save. Tapos, sa YouTube, i-copy nyo yung
same URL since same format lang naman yan. So, yung una yung i-copy nyo. Then, yun, after nyan, punta kayo sa OBS. Yung multiple output targets, i-click nyo yung modify. Sa multiple output target na section, click yung modify sa URL. I-paste nyo yung i-paste nyo yung URL doon sa itaas. So, same lang naman yan. Tapos, yung stream key, yun ang kukunin nyo every live. So, yung stream key is makikita siya doon sa may upper part. Click nyo yung copy. Yan. Tapos, paste nyo yung stream key. Then, click OK. Then, after nun, pagka-click nyo ng OK, start streaming nyo muna yung sa OBS para ma-go live yung sa Facebook. Yan. Make sure lang na tama yung i-upload nyo na title page every month. Then, start streaming. Yung sa Facebook muna, i-start streaming nyo. Yan. Okay. Then, punta kayo sa Facebook. I-click nyo yung once na nakita nyo nag-appear na siya, na ganyan, click nyo na yung go live. Tapos, i-start nyo yung, pag nag-start na yung sa Facebook, tsaka nyo i-start yung sa YouTube. So, once na may lumabas na seconds sa may ilalim ng YouTube, ibig sabihin, naka-go live na rin siya sa YouTube. Naka-multi-stream na kayo. Okay? Then, para ma-check nyo, punta kayo sa YouTube. Try to refresh. Yan. So, naka-live na kayo. Then, after nyan, kung ano na yung ginagawa nyo sa OBS, yun ay makikita sa YouTube. Tsaka sa Facebook. So, yan. Tapos, kunyari natapos na kayo, stop streaming muna yung sa Facebook. So, stop streaming. Then, after nun, stop nyo yung sa YouTube. Then, yan. Tapos, punta kayo sa YouTube kasi yung sa YouTube is hindi siya kusang nag-stop kahit na stop streaming nyo na siya. So, i-click nyo yung end stream. Yan. I-click ni end stream kasi hindi talaga siya nag-auto end. So, kailangan makiklik nyo muna yung end stream. Pagka-click nyo na end stream, automatic na click nyo yung end. Automatic na yan, ma-end yung stream. Yan. Tapos, i-click nyo lang yung dismiss button. And then, after nun, punta kayo sa mismong YouTube channel. Click nyo your channel para makita nyo kung na-live ba. Tapos, para mapalitan siya ng title page, i-click nyo yung video. Yan. And then, sa may ibaba nyan, pagka-click nyo ulit ng video, click nyo yung edit video. Then, click nyo yung thumbnail. Select nyo yung change dun sa may 3 dots. Yung sa may dots na yan. Tapos, click nyo yung change. Tapos, piliin yung tama na title page. And then, after nyan, i-click nyo yung save. Dun sa may bandang itaas. Yan, save. And then, after nyo maklik yung save. So, automatic na ma-generate na yan. So, yun. Basta yung, make sure lang na tama yung nasa OBS na title page kahit na hindi nyo nabaguhin yung sa YouTube. So, yan. Automatic naman mag-refresh yan eh. Na once na tama yung i-upload nyo na title page. So, yan. Then, make sure na naka-multi-stream kayo lagi. So, yan. So, after nyo mag-live, make sure na wag nyo i-delete. So, dapat naka-post pa rin yan doon para
in the future is makita siya. So, yun lang. Salamat.